Halo, assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan Yusi Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga Toyota Vios bekas murah dengan harga terendah 25 jutaan. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 Toyota Vios bekas murah dengan harga terendah 25,5 juta rupiah. Satu Toyota Vios tahun 2010 dengan transmisi manual, lokasi Pamulang, Kota Tangerang Selatan, dan harga yang ditawarkan 25,5 juta rupiah. Dua Toyota Vios tahun 2004 dengan transmisi manual, lokasi Margahayu, Kabupaten Bandung, dan harga yang ditawarkan 39 juta rupiah. Tiga Toyota Vios 1.5G tahun 2003 dengan transmisi manual, lokasi Cinambu, Kota Bandung, dan harga yang ditawarkan 66 juta rupiah. Empat Toyota Vios 1.5G tahun 2010 dengan transmisi otomatis, lokasi Cilandak, Jakarta Selatan, dan harga yang ditawarkan 99 juta rupiah.
5. Toyota Vios 1.5G tahun 2014 dengan transmisi manual, lokasi Beji, Kota Depok, dan harga yang ditawarkan 125 juta rupiah. 6. Toyota Vios 1.5G tahun 2015 dengan transmisi otomatis, lokasi Grogol, Petamburan, Jakarta Barat, dan harga yang ditawarkan 138 juta rupiah. 7. Toyota Vios 1.5G tahun 2016 dengan transmisi otomatis, lokasi Tebet, Jakarta Selatan, dan harga yang ditawarkan 150 juta rupiah.